Prangsi Biswanath Karbi live kelang kaching honara donaphan neli tuma hin pen kurwang thunang paje deklo neli Biswanath Karbi live beer tathan bang Chandra Singh rongpi non neli kedo lake Biswanath alongri dak Biswanath District Jailor along sido asi pini neli tum dak jail along pusitame dak prek je kason nangli tum aphan nang peklang ya pan sinil tum dak nang ka humri kebang lapen nangli tum la dak kason sipon lapon kelang mepik lapuson dak nangli tum aphan prek je kason nangli tum aphan paklang pon pon apan nangli tum thek iklong pulatang te nangli tum manghu memeji lasi donatum labangso pini labangso Chihut Chiput Ajaimek nilitum ajasemet athipi lake ilitum dak Biswanath along rian chotkali Karbi angbong pen ke chengsi Jailor arpu kedeng dun long abangphu akehai alang li ning kang thiret abangphu Biswanath along rialong Karbi atum ning ka chetheklong abangphu Rabiram Ingti akehai panilitum dak ka Chihut Chiput je pansi dak nang kahumri keban lasi raratum nanglitum keceng pen kijut labangso Chihut Chiput long nangkelang dunja pan kado we panta putot chuning ri pajireklo kopai keme Biswanath Karbi live kelang kaching hona raratum aphan non nanglitum thengno neli Karbi angbong pen nong nam chethang klong abangphu ningkang thiret abangphu alangli District Jailor arpu ka chepalang dun abangphu akehai Rabiram Ingti akehai non iltum angbong sidolo lasi alangli pan chepachini je pan sineli malonso chuning ri poniklo Kardom Biswanath Karbi live kelang kadogo be itu mau kerja ke arat tentang lok dak Biswanath long rilong ke do ili Karbi non Biswanath natu channel pen dan lam kesi kini ke cetan long panong ya warsa kita corosan alang likhen lo Biswanath along rian chot kali Karbi angbong pen District Jailor labangso arpu ka chepalong dun cheng abang phuiklong lapen alang li inut ning ingthir et lapen khe phan cheng hon pik abangphu lasi alang li long pipo sini litum pini nang humri nangkok labang thedong isi anutin aning arlota kamatha dota hai lasi ladak non camera person muhon rongpi nang litum aphan labangso alang li sar ahin pen dak thengpi ke soi keret lapen check pen jintak pen kason se pon Karbiatum hem thengsong lapen chenglok hem tun along akinang sot Karbiatum jutang pen kachera pason alang li ladak kason se pen dak Biswanath along rialong pregjam akhe anglum along pusitame Karbi akhe isi ang thekapeklang dong la kalang li phan chorobek nangji oke chengsi akehai Rabiram Ingti akehai nangli phan nilitum Biswanath Karbi live ahin pen choropar piklo athiman nangli Biswanath Karbi live along pini la puson apor nang chipi apor nilitum ning arong tik lapen isi ning karong kethe nai lam the bangke la poikhelo nangli labangso District Jailor arpu ka chepalong dun lake Biswanath Karbi pen ke chengsi abang ponchot kali ilitum Assam along rialong ke chengsi abangphu inutiklo lasang bong panilitum kai kita Karbi akhe tum nangli men panilitum cheparo ka verji lasi ke chengsi nangli hin pen ladak nangli dak wang det pen penang anat news channel mate media long nangli ladak ke claim ke dam ke mepi ka jok nangli nong chethang club channel lasi laso angbong pen nangli kupuson kamatha pen si ladak nangli Karbi ajutang pen kacherat hem thengsong la pen pindeng sumpot pen chenglok ladak check tangno pen kaselam ke soi keret pen nangli la pen check ason nangli kason sepon labang so potang nangli kopia kemang pen sila he hui ason nangli kason sepon iklo nelitum Biswanath Karbi live kelang kaching honarat fan pachinik ta to hogi lo nangli litum dak Biswanath district Karbi do apo changdat balason tene sakri bakri claim do lo apo nili wakita ne achu Oktober cheklo si nang jon pen ladak along rilang lo ladak Karbi akhe isi kang tim pinako la sidak tim pinakang do la sinili bang mathalo dak pene hempa pasong tim ra mathang Karbi bitang ladak public tum han paklang sonte ansu si chini pon nilang ke so tum ra je pan kang tim do tum ke jail long bang ke litum kapre ka det tum ra hemong sam long ka thap nak lang tum tambe at least basic knowledge mang galang tum ta lang pon ko so tipi ding cbc nanenili la ko ipon la so ki marang so hempa ke jasemet ke idea bang nili si pidun ta ki marang bang bang mohong so ma tu si kala dak Karbi hemong samong do ke sam koi di dabe tane an ke borilo je Karbi ethnic jitu kenang chot city ma ke do na son ton pen di patlang pon borilo si public tane bar don dap tane live photo lang kan sila kunta ningrong ko nili tane ningrong lo je dak nili
tami at least pini Karbi akehai phang ko pini son ke cepat lang thek lo babang tami litum dak sunit pur dak bisnas long litum Karbi je no kisah dak do momo tami si pur kimi pola ma masih dak jamli thon tandang lo dak kerang Karbi lo kerang kiri kan tandang lo batli nok second dolo kilo bisir dolo dak rap dolo ako long lingkum dolo ako hira dolo son mana dak kan tami mundit dong ini yang saya cari itu dak kan basic information mang long pun lalu so aktivi ni ciri selagi ni bisa kali karena sama long bilang kan ini so itu mana saya akehai Rabiram Ingti ahin penili tuma phan lapon klar dak penalang li akemang mate kupi ajok selang ni la soason kason sepon mate Karbi atum hem thengsong kason sepon mala so alam thia puthak lang li klar dak penang pachinik lo lapen isi la dak ilitum manghu me abang kalang ni la bangso a hem thengsong kikim chot la puson kali la bangso hem thengsong along mate Karbi hem tun along mate Karbi atum ke do ke thak a hem along kupi pia son si akenang sotma mate jutang pen kachera penang ana son la bangso ahem thengsong alang li dak kaselam pen kasonse pen dak kibi pondo mate isi museum yang silitum pudam pelatan te museum ason silitum hok pon un athemala dak Karbi ahem along kenang sot la dak hoton beling pen chenglok dak long lingpum pen chenglok nok sek pen chenglok la dak therang pen chenglok ason tin Karbi ajutang pen kachera pason alang li la dak asap sap pusita meka birti pon thek la ke ilitum manghu me la pen ning aro me la pen kelang ining ing sampik chenam ilitum kaching hon Jailor Ingti akehai phan karju kangtung mate Biswanath Karbi live kelang arada tumhan kapachini kangtung pen karju kangtung alam thela poikhen lo nangli lapudak Karbi akehai Karbi ajutang Karbi alamet pen kaching honajok ilitum khei asim bon ladak nangli sonse pon lo labangso kasonse along anpart aniltum thek pon iklong lo ladak check pen kasonse pon la pen aja semet ke check angkur pen kasonse pon penang an votek voso la pai hui nangli kasonse pon thek pon long marat maring apita nilitum thek pon long do lang me pik pik la pen prek je isi thek pon long do la sinang li la hai abidi kona pen si kelong iklo la pen ada kasonse ji phanang li koson kama tha pen sinang li koson kemang pen sinang li la so asai ke deng pon iklo puthot nang li phan arju pon thek lo to ahoi iklo la bang ke athei litum dak notice ahawar ke check ar them do timo tami ilitum check angkur ke kang samhut kene ke kreng tang angkur me che thekon bande ke ilitum mathang dar so angkur ba phulong ke tum thang ka bi the tami nili bang mathalo dak Biswanath district jailor tamel son angkur available dot si nili bang mathalo je nitum jehetu department mata koidi dum han correction tamne aning palar gi phan sini tum bang kai ke ta la so abidi bang tipon nang kok pot nala nili tamel la so bang check angkur theklokon ma si nili phulong bang so bang lo ki la hemang samlong ke do bang mahong ke tu ma panong selo so bidi sore thana jela so angkur kan ma pulong kan kene utek bo so selamra soire ramo alang tum dak jail pen jokto tame alang tum kerengi warsai se goreng warsai cholong ke so main theme and ponti munai lo ko na tum theklong lo pa na kelang ni lo lang bang masilahai ke nili India International Trade Fair New Delhi long ka duniglo tame sonang kuro ba pulong bang bonai ma thekong luting lang nasilahai bang mo kebang lang arni isi message lo ke phanta lahai pen angkur pulong kan na je kerenge war sai mo tolong ni nasimet ke jelong ke do koidi tum sit ke tame den itum jong badak jelong ma thap ke tum tame lahai man lang kan si se tawar tolong kon lapen non nilitum alang li ilitum kaching honnai Rabiram Ingti akehai pen Biswanath Karbi live kelang arada tum phan kapachini ji phan pura nilitum karju ponji athipi alam the dothiklang lakela poikhen lo alang li Biswanath along ria Karbi penan chot kali solang do Karbi arad doan over all Assam pen alang li ke chengsi District Jailor kachipaman labang kelitum chorup vek nangji athemala bang ke Karbi akhe phan masin nong me ke ban asai chenam asi labangso alang li angdeng anang chepali rok lake ke joy pik asai kali athemala ke sung pik asi labangso kisung ke boy pen pusita me alang li Karbi aphan manping pelong thip pen alang li non labangso district jailor arpu ka chepalong lapen arjap thip pen labangso sai kedeng long koson men selang li lasong deng nang chepalik lo la salam thip pen alang li phan arjuponik tung asi non alang li ingti akehai pen li tum arjupon thik lana o ahogi lola bang ke
যিকোনো চাই পেলাই মেন শৰ্টকাটকে তোমাৰ বিধি গাবি আহক ন তাতে ইচি চাই চিপালং ফান নি তুমটা जैसे मैथ के मेन कॉम्पिटिशन एग्जाम पीडुन लपुटा खाली आथे यूनिफॉर्म लो मांगे बॉडी फिटनेस फिजिकल फिटनेस नहीं मिली और ता जुम है का पोर पेन योगा पेन डांगलो नॉन फन फील मा पेन लोंग पक्का क्लाम लोंग के काट पेन डांगलो हाई हुई तनली निंग हांग ओ कोट तपनंग पार्टा निली दिफु गवर्नमेंट कॉलेज चाली बॉम्बहुड कार्बिंगलोंग माउंटेन एसोसिएशन टू इसी सॉन्ग हदाक चेराब दुंदो हदाक long perlu asai meg do aku lapen ke lahai ta claim charling lo pen long pen anga lin lo pen ke NCC national cadre corps do lage uniform discipline pen fan lage kan aksam lo ariso yang fan discipline lahai punctuality lahai nitum dihe ko lahai school pen long lasi non pini non ni claim bom la jail service long labang hulahai cepat duk alli lo pena halai pangrum et pena PC mili non tambe bang suri armo pen competency pini so aku cepalang lo labang ke chini hu nang owe kin ditum ta je isi success pan ke kono shortcut ave la ke paduk ini cepa bang proof nang uniform long son pini bang ke ate non ong an pe youtube do bang nang asi kadok be tame cepat duk thu dap pen nang li ra pene pathu klam long nang li sak long ni ami wangwe ko nang li thurun polote nang li hol je officer kali ko pene la pen ansusia ke ta nang li ke long ye so angring do purhi lahe ge lage dovek nang ko song to me okran ta me nang ko do ge ta lage so jang ko nang ni chili hu nang an mati ke non ne bi sam kon ta me na tum ta ansusia ke long ke long tang tenon ilitum Jailor Ingti akehai penelitum puthot Biswanath Karbi live kelang arata phan kapachini ji aphan pura kar jukang tungalam thela poi khenlo alang li lapon alang li dihek ahut pen positame chipiduk pik la pen alang li ja semet ke jui pathu along alang li kacherap dun thetik do la pen yoga pen chenglok ason alang li body fitness pen kacherap asai along alang li kacherap dun do la pen la bangso asai ke claim je phan aning ke hang pik la puson alang li chipaklang pon lo la si non aja semet ke non malam owe kimia tuma bang api apolam kachar juje pen chenglok methang lo kachar le ahin ka pangkrebe la pen anparta methang ephang ala mate future aphan ke pangkrebe ajok penang anilitum karbiari so ejangatum katiku katemang mate lason unemployed pule pudamta choklo la pen anparta jasemet ke rong dorui dui la puson mate thang amo ke bang ve la puson penang an thek dam long lo lasi la bangso aputhak non charlie bom au somar la pen owe kimia tuma phan ili tum kaching hon Jailor Ingti akehai hen pen ko PC birta pingtung lo alang ni phanon arju ponthik lo nang non Ingti akehai non la jasemet ke owe kimia tum dak owe kimia tum thekponik long lo ili tum kijui kapar por ke padam alang litum komane PUBG ke patu pen sa por ke padam komat ne abang phuke rong do chot mane ludu patu chot la poson silitum thekponik long lo lason pulotang te ili tum akhei masi ching thur thek theda je lasi laso ahin nang li ko PC pupo owe kimia tum aphan ok pet labang ke non owe ke mit fan li puji bang ke li tum ke mang isi mang vet nai pen ke ili pai jitu nang than nang mo malam labang kai kera charju kri nai athe ili pai lam jong se charju pulote mo ili tum athe cholong jong charju je putala athe bang cholong dekho ako jasemet bang ke non modern age lo ahok lo tame la sowoi phita me okpranjong si neme pulote la ke mo athe arong ta peling king ke chodet ye something manji nasi jasemet bang nili puji bang ke adap thudap chora are gang sam dong nang chiklo ani wangwe ko pathu along ri ko na ba lahai long practice na me yoga ko pen danglok exercise na ba hai ke bai pen danglok na thili pen ke mane khiti pene choklam chora thei pina ko lasi lahai kam tame isi part of exercise lo kasi lahai pen jong si nang li lahai pen discipline ko se growth pon bom lo te mo ane si okpran na mesen okpran na me logo loge nang li kando ko be kemang kono kam tang chun pon bom ko lasi product chet ipi po pena charap chet nai ako akethe ding tu ipi po tum nang thanang mo mang kaso bang charju chet nai
ate iti po banga lage ahok lo tu mangke sangke ta di datang ko mo ani si ge ili tum hem tum ta ili si charger bang ko arong ili jong si bihek pe jong si inki chu arong mo pene puta lage ili mata lage mo ong masih ketan ko si so bang cuma thara kadung yo ge kitum ta me purhi tum ta me purhi si bang to isi target and si asi paduk de puta lage ale ta ne tum ta me opran phanta yoga man nanglo ason thon exercise feel long taming sam utalo phang okutalo lai ta claim lo pinyan ta mili mile cap ada prang keng dam kan yoga lai get nonan te pini mili kebra ner cap lo arta tan nonan ta jo opran tang borla isa son jong sina tum chi maintain thek lo te hospital long ta dam nanglo dawai daru ta ning kan si ta nang le adung pharmacy la dung ta ketang Chihut siang deng non nilitum nang palek lo athema apor alam do lasi alangli akehai lapuan sai do suryang bong pen pusitami nilitum aphan labang so Chihut Chiput Ajaimek along apor nang sipi pot puthot nang le phan churu perfect lo Biswanath Karbi live ahin pen puthot nang le phan suri kardom nang pajirek lo lapen isi puthot neli ningje thu nang ko kalam thebang na penglo mate ningje kangtung alam ma bangke alangli Biswanath along rialong inuta Karbi dak mohong akhe tum kijum put akhe angbong alangli District Jailor arpu che palong dun si labangso hem kangsam mate hem kangsam along ke beng atuma phan labangso along ri along pusitame alangli si prek je ka sai ke deng pon mate labangso alangli ke klem pon bom asai long pusitame Karbi akhe phan ali ka pelong ja phan pura alangli ladak hem tap hem thengsong pen chenglok Karbi hem tun along ko PPC ke dang sotma lahayason alangli ladak ka sonse pon apot ilitum Karbi akhe ama selang li phan choro bek nangji lapen mo kibang jilang apor sitami Karbi akhe phan kai ke lapu simbon ason pen mate nongnam kemi keban thu thekje phan anso seni litum rana malong hirjomi hang selang li phan kurbang thu pajirik lo lapen kijursi sar phan karju kang tong alam thela poikhen lo isi alam langdamik lo ladak nang likam pamup kapasini ke la poikhen lo labangso kasilam ji abidi bang ke nang lisi tebarik lo sitami dak ke claim ke rama bang ke Karbi atumle kikim kerang kali asi ladak puthor ilitum la hem thengsong a puthak ta ladak check anggur pen mesen ason marat maring pen chenglok wotek woso nang lika son sepon thek ponong do lasi lapuson apora hut ilitum jasemet ke Karbi owe kimi atum kacharli menang ando sitame boring awasai long ledet lapuson atuma bangke alang litum chongdat dum tahahe lapen boring awasai ta chepalong dun thekte lapuson palang litum hemsi dokok titi ason morui mate lapuson awe atuma phan nanglihin pen koson ka choklem ka chodamji abidi piponing tung losa poitha hawik lo woreng ke lage long et balong pet pedet hai the non an kapurhi institute do lo aro anpri yut do lo to voi fit me non nili pudami bangke jo ile tumlong humruya son check pen hai thing piang kur ba check ang kur ban hai ta me si kerengia tawar do ahok pet la bangke athe non nili ta me tadak paklaing long lo je la hai pen me non isi kerengia war sai the dundu athe ile tum inglong aso tumangke ke soi kerat no checking hin ban si ke thege ding pot ile tum Karbi ala lo charlias asamatum hempu dopong pedara la hai jong si no pak no kek jong si soi re anso se ko alira champi ponte lakamo ene kiki ko dalong jojo cholang te kerengi war sai lage hotel bange thupondi the non plang online platform ta do ili tame lai online platform ta me tum jojo cholang long war sai long kasi anpli yut tum tame pu hem dopong pedara PUBG pathu ba pine ludu pathu apor pedara non son kereng mane kaike ta mane iri pangthak reng ne jo pini ili khamat tha punoi non hokper lamang non li tame jo lai angkur mang pu ni me plong de tame thang pu tame la sopen nili humdam si la dang angkur pene ing tip si ba soing red si jo non lang mesen sana hormona tum na theng long lo na si la son jong si arleng non ubi kini Karbi mane anpri yut pinong si wang ra inut bahani ku noplong industry long tame la son
saki mana training pe ni pidon our side do apo tools pun hala noket puno korot lai da cp son scheme do asana tum tambe la industry department long tambe pedam ni ako lai hoi tambe mo ako ma pene bidi sore nangi pu tambe ma nilong tambe nang humri tambe nili kai ke da bidi sore la bang nili share ni lin ka la si hem do pong mang wene ani pathi bang nang ni tum kereng pan lai choklem bute ok pran tambe po sikai si ini ta to war bang po kai ke pene mobile recharge pan tambe po pailong mane kai ke pare deng ang lo hang jok to la kan ke thanga ani si bagong si methang keng hindi pen yung charge up lok te an ga nang li phana jok ang phun del lo mang kai ke keng tam si hindi pen ku paprang bong po sam si nang to war po akrong tam theng bong po ani si munit bang ke jasmet bang ani si vet pen ke pana ke thidung ke kam claim le mo phit me jitu ning ding bang nang chot ning ding lo ko ta theta cholong pe paduk ta theta cholong lalu ni ko nang bang sepi na tangte Biswanath Karbi live kelang kaching hon arat donatum nilitum pini la bangso Chihut Chiput Ajaimek la panseng ton ponikpo nanglitum side usuriang bong pen pusitame Biswanath Karbi live kelang pen nanglitum dak ardina ki pidun la pen apor na ki pia jognalitum han suri kardom na pajiriklo la pen la pusom thak Karbi angbong long nam che thangklong abangphu tumalong nilitum humri damsi mesen abidi kelong ja phan pura nilitum la puson Chihut Chiput Ajaimek padupon verji na sinalitum la bangso Biswanath Karbi live apir tanang litum lang ikvertha lapan si pini nilitum la bangso Chihut Chiput Ajaimek engton ponikok po kurang tu dome thakne